Bravo, dobro, dobrodošli. Selam, selam. Šukar alen. Ćao, ćao, sa e Romenđe mangava ko celo sveto, oven saste sarine so jen amencar e rat ki akija but šuži Istanbul. Palo mande dikhena akale duje šuže čhave, a palo lende dikhena šuži Istanbul, o mosto hem o Bosfor. Osećaj tano fantastično akate, ma zamerinen menđe, jam but stresime, avdive ka ćera jekh muabeti ki improvizacija, džanava erati grešno datum hine ko video ki reklama, me izvinina ma sarinenđe, odova ama eće o stres ćerđa odova te ovel ađahar. Me šuže amala, u stvari šužo čhavo. Hem o šukar dušakoro čhavo. Ađahar. Sar jen tumen? But šukar, fantastično. Na sa kuri te počna so te vaćerav. Trenutno jam ko jekh but, but šuži diz, Istanbul, ki Turska, na džanav sar te vaćerav tumen. Vaćer akava te na, Sefo. Hajde te na ađahar te ćerav. Ked hulislan kotar aerodrom. Interesantno. So hine, vaćer ma prvo odova muabeti. Pa šun, so mangla, Istanbul, but puća amen jam le akate. Me na džanđum da tu džane odobor poznato manušen, ozbiljno, ađahar te džančaren tu se. Ali ked Indija džanena ta so amen izgleda mi ked alam pali Indija, pendžarđe amen ili džan so desisalo pe. Lično presidenti o Erdogani pozdravinđa amen i jekh selami ćerđa amenđe i odova ki romani čhib. Hajde šuna, hajde šuna. Dikhen. Sar sinan, Romalen, čhavalen. E, neka ovel sasto. Super, super. Ja. Vaćer ma savo osećaj momentalno akate ki Istanbul. Avdo, sar osetinea tut? But fino, but šukar, o vreme tano fenomenalno, avdive hari samo đelo boršin, ali but fino. Jeste amen umor, erati jam le, vičinđa amen, neli, o Husno ki večera. Dobro, aj ka vaćera, ka vaćera, odova odolestar, pa posle harička. Ajde, ajde na samo sigate te dikha harička koj tano amencar, eće momentalno isi amen amaro phral, o Bino akate. Pozdrav, Bino. Baro pozdrav dži oleste, avera poruke ka dikha hari pokasno. Amen ked pođijam ine kotar Švedska, hine amen zorale okola thule jakne. Ja. Džemperija, jakne. Ama me mislinava dičhola so pana so znojsaljam. E, jeste, ma kava isto mangava te vaćera. Ajde. Ako dičhola da znojsaljum, šišisaljum isto sar tute. Akana ka đeralo jum. Ašte motvav o video samo sigate. Eći, ko na verujini, dikhen. Ama but vreme valjanđa će odova. Ja, akana čače jam, čače jam phrala. Ja, Sefo, pođijam, šudro ine, akate skroz aver čhane. Temperatura, naravno, but potati nego kora amende ki Skandinavija. Pa akala dive ine amen, me mislinava, okole dive ine paše bilo 26, 27 stepenja. Jam le ki Izmir pana potati pe, ja, sose pana potele tani Izmir. Nešto izmena isi ko manuša, kedi o vreme, ja, potato, em o manuša e potato. Dali Avdo smetini tut, primer, ked jan ki Švedska, šudro te phena, džaja posle ko Khorano, ki Grčka, ki Makedonija, Srbija, ali po tate phuvja, ja, dali prehladinea tut ili ovea pana pošukar i duša ovela pošukar? So džanav, dik, amen ove ki irina, irina hari ki depresija. Da pa, ko šudripe, ali o radost tano uvek ki davea nevi phuv, neve buća dikhea, neve manušen upoznajnea, hem, ađahar. Ja, uvek ko radost, ja. Ajde dikha pana hari disave poruke, eće amaro phral o Ašimi, Thargemla, phenela. Pozdrav, pozdrav, Ašim. Ašte dikha pana šukar rat čhavalen. Amaro phral o Demo, neka ovel sasto isto. Pozdrav dži oleste. Ašte dikha pana jekh akate, šukar rat duo, trio. Okej, duo, trio. Oven saste, pozdrav. Oven saste. Sefo, dali šaj hari te vaćere amenđe fakta kotar Istanbul, hari te podeline amencar, džanava, tu ine tut video hari kotar Indija, kaj čače but šuži fakta dijan, dali šaj amencar akana akate te podeline? Sar so većina manuša džanen, o Istanbul tano jekh but baro grad ki Turska, kaj but džene hovavđona, sa najprvo, da on mislina o Istanbul tano glavni grad Turske. Na, upravo nane odova, nego odova tano o Ankara. Ja. Kaj Ankara isi ola 5 te 6 milionja manuša, a Istanbul isi ola trenutno 15 te 6 milionja manuša. Ako računaja e Romen so nane pisime, pa, onda šaj li, šaj li 20, 25. Sa amen o Roma jam dosta. Ja, bari razlika ando Istanbul, ja, ja. Istanbul isi ola jekh but duboko, but bari istorično, kulturalno, znači, istorija. Barvali istorija, ja. But, but, but barvali ko odova. Ko, možda but džene na džanen odova, ali Istanbul tani podelimi ko ekvaš. Okej. Ekvaš tani ki Evropa, a ekvaš tani ki Azija. Purano nav Konstantinopol. Ača, ača. Dali akava pani soj palo tute? O Moreus, a okea strana tani Bizantija. Znači, akava pani palo tute ulavi Evropa. Ulavi Evropa ili Azija. Okej. Kaj većina manuša jeste bešena ki Azija, ali te phena okola najbitna manuša on živinena ki Evropa. Sa čače? Sar ola džame. Jeste, ađahar sa dokazimo ili si, so mislina kova. Akana amen koja strana jam, ki Evropa, dali ki Azija? Pa me mislina, pošto pani okea strana tani odija, tani Azija, mi nama katana ki Evropa. Ja, opet so Evropljanja jam, onda. Ača, ađahar. So but isi pana fakta, me pisinđum ađahar te na bistena o auto men, Istanbul tani podelimi ko 39 distriktija. Okej. A ko džanel, e Vien dosta bari, ali Vien tani but, me mislina negde 20, 25, 27 te na ovav tumen, ali zamislin tumen, znači, 39 distriktija isi amen. Istanbul, oj ćerdi, znači, bijandili sar grad te phena, 600 pre o Hristos bijandilo, ali tegani na vičisalo Istanbul. Nego oj vičisalo Konstantinopolis, ja te phena Nova Roma, znači Rim. Okej. Ali dži o 1453. godine odova nav inola, ali palo odova ked već o Osmanja vladinđe, on irinđe o nav, prominđe le i čhiđe o nav Istanbul. Osmansko rike. Ja. Ja. Znači, dža. So isi but pana interesantna stvarija da, našti phirela ki ate. But bari. Preterano. Čače but bari. Isi ola, na džanav kobor, kobor kilometri. Tu ko telefoni računjan kobor korakija ćerđam. A me o prvo dive keda aljam, amen 19.000 steg, oda korakija ćerđam. A vorda isi amen. A vorda isi amen. O problemi so dikh amen stvarno Roma ili bilo ko keda avena ko Istanbul, nažalost, umesto te dikhen o barvalipe andi istorija, džaja šopoholikova, sar te vaćera, prastaja te čina šeja, te romani buti, ne mora, ne mora te kvakana ko dova. Ne mora. Šaj li te de tipse manušenđe, apsolutno, apsolutno. Keda avena ko Istanbul, ma mothoven so avena kari, jer sa i familija ka vičinen tumen so valjani te činen. Ali but, but interesantno sar des, verujem da isi olen, manga te phenav da isi olen okova purano, znači, okova but tradicionalno, a isi olen but i okova nevo. So tane but avri ko socijalna medija, ja, ja, o terne počminđe akava, o Istanbul tano nevo grad. Nešto so but interesantno fakta arakhljum, da o pedero 50% ando manuša so živinena uopšte akate, tane teledero 30 berš. Nane upredero 30 berš, znači, sa terne. Znači, 30 berš, a potele tane 50% ando totalno populacija so tane. I odolese desini pe hari mangena reforme te ando purano te oven ko nevo, em odolese i hari sukobija desinena pe maškaro. Ili šaj la kate phenav. Amen džana sare da Indija proizvodini najviše čaj. A šaj te zamislin tu ko najviše čaj pijela ko sveto? E Turska? Turska. On pijena 3 kile čaj ko berš ko dženo. Znači, viš, but čaj pijena. Kile, na pani, nego kile, čisto čaj. Ja, ja. Čaj, znači, kesica. Ja. E, kesica, oj tani možda 5, 10 grami, ali on pijela, znači, kilenca čaj. Wow. Em but džene častije amen čaj, ja, ađahar ko phiribe, ja. Bujrum. Ja. Ače, ađahar. I sajgija tani barija ka te osetine. Ja. Vaćer ma, Avdo. Okej, aljam ki Istanbul. Yes. Šukar osetinaja. Ja. Sose aljam? Pa dek, I pravo priča da tumen, ine tumen karte, neli, fudbalska karte. Korona desisava. Čila sa, varanđam i phenđam, haj ka ava zajedno ko Istanbul. I uz to počminđam te ćera akala serije prekrasna. Hari ka izvinena amenđe i tehnologija, nane sar so i prvo serija, i plus vičinđam amen o baro amal amaro, o Husnu ki večera. Mašallah. Hem, neko sasto. Ačhađam o Istanbul, dželam za Izmir. Ama isto ka izvinena amen, amen obećinđam specijalno gosto, ov varanđa te avel, ali desisalo lesri mačka na borsali, dobinđa korona. Okej. Ko avioni na kharđa i maska, sar me. Hem me isto glupavo, džanena, da non stop phirava bizo maska. Ama aš, izvini so ka čhinava tut, ako već vaćerđan ađahar, me jum glupavo, phirava bizo maska, me isi ma diso te podelinav, desisalo. Sigate, amare amalencar akate, kaj tu šaj hari te vaćere tačno so desisalo. So jaka slika, so motovi, a? Aš, aš, nane tani pana, ka rodala. Pa nane, oni isi len obaveza da moralno i maska te phiravela, i me ko trenutak na hine ma. Mislinđum da ko džep isi ma, jekh. Ja, mislinđe, ja. I kazna džala za Srbiju, i posle otar dobini pošta, avela za Švedsku. E, šunea li tu odija buti? Ama ko džeči kobor ka koštini odija kazna? Ba jok, da dikha. Znači, o Husnu ka baš, o phenđa ka platini, o Husnu ka. A Husnu ka platini zbog oleste. So lesi mačka zarazinđa ma, jo. Pošukar lesi mačka? Ma jok, i korona da perađala skroz. Znači, ovo dolese but ugoinđa, moram. Dželjan oduri ki Izmir? Uživinđum. Uživinđan. But, but šukar. O Husnu šaj ine bašalđa, okova sar so bašali. Ov dinđa pestar sa, stvarno. A, me uživinava odija muzika sar džanena tumen, ali ov siklilo, isi manuša kastar siklilo, so le tetkakro kova i tano vrhovno svirači. Hem, te vaćera će da ov isto pendžara amen, hem ov pošukar čak i Kislo obećinđa da ov tano ki koja. Hem ka ol pana hari ka dikhen. Me izvinava ma sarinenđe, dobinaja dosta poruke akate, dikhava akana ko kompjuter. Našti mothova sarinenđe, ama bičhalaja but baro selami. Selami. Sarinenđe. Selami ko sarinje, sarinje. Vaćer maj pana hari Avdo, hari tu isto Sefo, sar osetien tumen i atmosfera savi hine tani oduri, o restorani sar vičija pe, i sajgija manuša sar ćerđe? Pirpiri. So te vaćera tumen, Romalen, o Turčilije tani za sajgiju broj jedan. Oni vodinena, znači, tačno okova purano sajgija ko pre bešela, či džan za te, ja, ja, ja. Te ćel tu e tu lengo, to so te tu kamen sar stranci, ne, amen nesave sumnje so šunaja do koraja em negativna buća, ali amen so doživinđam, sa srećom hari korane halova i but šukar. Na hari, šaj te phena, na hari. Boga mi. Hari but halova. Jeste, jeste. Ama halile amen hem but šukar dodžaćerđe amen. Jeste, jeste. Znači, sar žinena tumen te dikha jekh tikno delo, Husnu, erati sar bašalđa? Ja. Hajde te dikha. Bujrum. Bujrum. spremini pe pare. Bravo, ja, bravo, Husnu. Super, Husnu, fantastično bašalđa. Dilini pe ratine. Ja. But, but, but. Ali ipak, atmosfera, em ov bašalđa. Žao ma so na alo, stvarno. Ipak nesar razočarimo si, nama se so. Sefo, resla amen oleja ki ulica. Ačha, dža, resla amen ki ulica, abe, sar ka phene te rese te komšija, bilo kasa, avri, ja, ov i amaro, moklo idoli, me ole obožavinava. Ali but tano, but tano, znači. Dali ine disavi razlika ked reslan le ki Stockholm, hem akana, primer? Nisavi, uopšte nisavi razlika. Ov džanel, ili hari pe džanđa amen, do zaedno malo, abe tumen dži kaj, nali, tumen ki Stockholm dži kaj, phena ja, amen ki Stockholm i ćerđa hari lafi muhabeti amenca. Ama dik, but duša tano da, isto. Jest, jest. But sarinengro ćefi ćerđa. Bari praso, to je kova ma jo, ma šac. But oživinđa. O Husnu valjaja te ovel amencar akate. Na alo. Ama isi, kova sikađa le lesere tetkakro na čhauripe, na vaćerena, znači, isi zamena, isi zamena, ja, isi zamena. Sose ov siklilo akalestar, tetkakre čhave ine, na vaćerena avdive zbog sa lesro fame ćorđa o Husnu. I te nane Roma, be, on. I, kotar pogodinđa. Nego, ja, znači, džahar da vičinđam ole, hem ov hine dostupno, hem ka ovel, ka bešel, ka... E, pa ajde na me ka mukav jekh tikno palem amaro intro. Ja, ov ka namestini pe pohari te avel. Okej. Eč samo te arakha. Jes, amaro amal, šukar ane pale. Hem o Avdo ače ka vaćeri romane, hari ole. Adine, Selim? Rašid. Rašid. Oleso nav Rašid. Bize više čal. Hajde. Istanbul. Istanbul, ja. Olur. Istanbul, ajde. İstanbul, İstanbul olalım. La, la, la. Teşekkür ederim abi. Bravo, bravo, bravo. Znači, o Turčilija amare gledalci, on dikhena, nek oven saste, nek oven saste. Znači, jo. Ače ov, znači, sikađa e Husnu, ali o Husnu ačhađa le ki palal em na lila le pe. Nek ol sasto, nek ol sasto. Ali ipak, nek oven saste. Svako pe sreća, svako pe sreća. Sar ka se pisino. Ja. Svako pheno. Ađar. Ka bašali amenđe pana jekh diso, dali? Ako mangena. Hajde na jekh tikno intro kotar Harmandalı. Harmandalı, biliyoruz. Hajde, biliyoruz. Şenlendireceğim şey de var, Sevda var. Sevda. Hajde. Šaj. Može, može, ajde. Šaj. Dikhe, ov sikađa le odija Sevda. Bravo. Ja, vaćeri, ha? Ja. Bravo, bravo, bravo. Bravo. Bravo, bravo, bravo. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sasto. Eline sağlık. Odova, te na, amen te nastavina i dalje te ćera amenđe muhabeti. Apsolutno. Ka mukhav palem hari o intro, o manuš te džal pese i ađar te na. Oven saste. Çok teşekkürler abi. Sar sinan Romalen, čhavalen. Muklum. Nastavi, Romalen, čhavalen. Amare gledalci, amen, čače, mora te izvininav, akava e stvarno improvizacija, tumen mora te dikhen. Amari publika palo akava, znači, amen lem jekh astali, pali kamera isi jekh 30, 40 manuša kola dikhena sar amen. Dikhena amen live. Bi se sočena live, akala na. Mora pana jekh buti te vaćera. Amen keda aljam kotar Izmir, na sučam, Ja. Dželjam, phirđam, ćerđam, znači šaj em dičhovaja hari, umorna. Umorna, ja, dičhola, ja, odova, ja, upro amende. Ali ka oprostinena amenđe, ka nadoknadina ki sledećo emisija. Hem tehnički isto, na linam sa i tehnologija amencar, pa, ja, na spremisaljam kova, ma me mislinava da jekh šukar muabeti ćeraja. Amen mangaja tumen, mangaja stvarno te da nešto nevo amendar kova te sikljova zajedno tumenca. O Khoraja tani but barvali, sar te phenav či, sar historija i tani but barvali, našti te ćerel pe lafi ko ekvaš sati o restar, ali Hajde na baš akana ked koja relacija i sone amenca. Ja, baš kana ked pominjam ova Khoraja relacija. But isi amen olendar. But. O Sefo me jam le ki Indija, dikhljam, me dikhlum, me ekvaš familija oduri, ama isi amen but hem kotar Khoraja. Ja. Akana isi jekh istorija ađahar, vaćer. Amen ked mukljam Indija, amen mukljam la ko Delija, berša. Hem ked phirđam odola berša, znači, migracija ked dželi prema li Evropa, ki avdisutni granica, kaj tane o avdisutno Irak, hem avdisutno Iran, ote o Roma počinje nešto kavga te ćeren maškar o feste. Em jekh grupa pheja, džanena so, me tumencar više našti, me ka dža ma e ponupre. I odola so džele ponupre, znači, poparne amendar. Apsolutno. Skroz aver tradicija isi len. Mešinđe genetika. Avdive tane odola te phena o švedska Roma, finska Roma, ruska Roma, ja, znači, skroz jekh aver kova. Okej, a dujto grupa pheja, džanena so, ni tumen, na mangava više ništa tumencar te ovel ma, džele napred. Znači, nakri Afrika te phena. Ja. I avdive, ako džaja primer ki Liban, ki Maroko, me reslum bute manušen othare Roma. On lele o lengoro tabijati. Baš ađahar. Amen so na manglam te dža, dik, amen. Amen na manglam, znači, te dža ni upre, ni tele, amen pođam dže pana pravo. Mislim, ne, amen o Arlije ili džambazija, ili dikh akana, na, na. Ja si odova lafi Arli. Ja. Znači, ki khorani čhib Arli značini lokalno, ja, ja, amaro. Ja, ja, ja. On vaćerđe amenđe amare Roma. Ček hem amen ked vaćeraja, če barem e Sefoja, so phenela pe, ole hari pošukar džanava, ov ked phenela, ked olela muabeti kotar Roma, uvek phenela amare Roma. A me isto ked mislinava ko Rom, me mislinava direktno ko Šabani, ko Babuši, ko Ćirini, ko Ferdija, ko Orhani, me na mislinava akana ko Grof, ja ko Dragan, ja ko Fred, ja ko Nikolaj, ja so me džana. Znači, amare Roma. E akana, olendar, barem me mislinava ađahar, Rom sar Rom isi le jekh dar. Džane sar i daj ked phenela čhavese, ma, mo čhavo, ma dža oduri, ma, džane, ma te teri me da ni jam. I amen uvek, džane, kotar dar cidisaljam, na maraja amen. Akana, te phena, Osmanlije ked hine but zorale, on marđe pe, ama amen na marđam amen barabar olencar, nego amen šaj thođam lengere šeja, šaj ćerđam lenđe maro, šaj bašalđam lenđe. Sluge, sluge. Akana tu vaćerđan okova lafi muabeti, dža hodža, hodža kova, dža popeja, popi kova. E, odolese amen dobijam Ferdi, Orhan, Šaban, religija, muzika, o gazeli, primer, kova. Pa tu džanea da amen sar manuša Roma, sar poreklo, amen živinaja ki totalno, sar vičini pe o bolest ked bistreja svako sekundi so dement, amnezija, sar amnezija. Celo totalno amnezija, znači amen phirađe amen, hem uništinđe totalno kotar avaja so hijam, save tradicije, savi spiritualno strana isi amen, sa i tano našaldo. Hem odova te arakha napal tano jekh nesavo nemoguće zadatak, ka pokušina te dža palal, kozom šaj. Ali amare genetike mešime odobor kulturenca, odobor manušenca, odobor nacionalistička nacija, znači, našti arakha, on ćerela pe lafi, ajde, genetika karo da, nesave phena Jevreja, nesave ki egiptsko strana, znači, ma e nesar nelogično delujno da, a, ako... Ma e hari, izvini so čhinava tu, džane sar ked dikhea i pica ki slika, akana na džanea dali šuži. Mora te le, te probine te ha, znači mora te dža te probine i kultura, em te dikhe dali pripadinea ki odija kultura, dali diso isi te odgovorini em i čhib kozom ačhili tu, em uopšte dikh tu, tu nane tu samo memorija ki godi, tu isi tu, na primer, tu na setinea sar ličini te papusro, papusro, papusro papu. Našti setine tu, ali lesre ačha ote, o phova ote, ano tute. Tu akharea leso nak. I džerme. Znači, ti, genetika i samo odothare, kobor džene avdive, na primer, na samo avdive, nego akala dive dok jam akate, vaćerena turska, me sam se Turčili, ja. Ja, ma neko vaćeri ma me na avava andi Indija. Ma tu dikhljan tu li Indico zajedno, beš, ma, ja, ma, znači, dikh, man em jekh Indico so leste, znači, but ličinena. But Roma so ličinena e Koreancar, but Roma ličinena e Indiconcar. Ja, baš. I odova valjani so phenela pe te dikhe tut ko ogledalo, em hari te dikhe sa. Ali ando korano da ni but dobinđam. Me mislinava, na samo zbog so on baro uticaj da ni hino len ki Srbija, Balkan strana, znači, otomansko vreme kedi, ne, ačhađe pe korak. Sefo, ked dželjam ki Indija, but pominava be odija Indija, ama ćeraja sar komparacija harička. Jeste paralela. Ćerđam ino kova tikno video e čhibjaja. E akana isto, akate upoznajam but lafija. Soj tane, da šunđol šukar, dali? But lafija isi amen korane. Čak, aj ka lav jekh akava primer. Disave Roma, etnologija, lingvistija, romologija, vaćerena, ma vaćer pare, odova i tano srpsko lafi. Kotar avela o lafi pare? Da, neka tare, naravno. Korano. Korano. Višnja, korano. Kofa, lavabo. Ja. Tačno. Sa odobor isi lafija. Vaćer. Sok. Bravo. Ama našti tu ko lafija te misline da othar avea, da ni isto, ne? But, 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 but lafija. Znači, but aspektija čhivela pe ki totala, hem šaj te phene jum ko akija, znači, amen isi istorija, me jum zahvalno tu da kozom ubacinđan ko akava. Dikh, mada nesave na mangena te den tu, dikh, na zbog so jan ma mala kana i ćera akava, me angleder vaćerđum će akava. Baro kredit dava tu kozom ćerđan buti ko odova. Romaniistorija.com. Nane hari buti ote, but buti ćerdo, hem ma e but logično deluje. Plus trudisana, ja, znači, so vaćerea sa akava, ma, so phenela pe mora te dobine hari balval, te dobine hari piko, em, ako dobine odija pozitiva ano tute, ništa nane, ne mora akana te dikha so phenela pe materijalno so la buća. Ćefi. Ja, ali amen zajedničko valjani te resa amen, hem te ćera sar civilizovano manuša lafi, hem isi amen istraga te ćerel pe akana, isi amen tehnika te ćerel pe odova, hem isi amen budžetija da ni isto. Sose manuša dobinena but. Avdo, tu vaćerea či šukar korane. Ja, but buti završijana amenđe akate, me barem sam malo ro, avdo, avdo, ava kari. Ja, ja, ja. Ked vaćerea. Na, ka platine, ma sar prevod, znači. Da, dok inače, da li si pravo, ja. Ked ćerea muabeti korane, dali osetinea da isi tut isto fordea disave romane lafija? Ja. Isi amen dosta lengre lafija amende ubacime, šaj te vaćera ađahar. Hem i čhib tani sar jekh mišići, dok kozom trenerinea la, odobor tani spremno te aktivno to. Me volinava te ćerav lafi sar so primetinena, ako šaj celo akava šou te džal samo me te ćerav lafi. A, šun, nane samo pitanje čhib, Seo. Znači, me čhib na džanav la uopšte, možda jekh fraza, ali me kao kate, verujem, osetinava ma ćhere. Me osetinava ma ćhere, me osetinava sar jabandžija, sar džani, jabandžija, isto, znači, isto, dobro, znači, jabandžija, tano, znači, tursko, jabandžija. Me osetinava sar jabandžija. Čače osetinava sar ćhere ki ma kate, sebepi o ponašanje, kultura, o maro marea. Abe, sadi so sam či, ne, o korano dinđa amen dosta buća, hem plus Istanbul, ako ćera lafi. Osetinava sar ježinama, džanem, sar čalomi ano mande. Odova i romano, kova, čim čalomi ćere, onda i romano. Kalorije. Kalorije, mora te maro posle. Da, čače, nane samo i čhib, isi pana jekh buti so, so čače but dobinđam lendar. But dobinđam lendar. Rom te džal ko jekh aver romani familija te bešel ko 2 minuti. Ja. Našti. Znači, mora te irinen lese barem Ja, ja, ako beštija hari poviše, irinena amaro mare. Baš ađar. Ađar. Vaćeren hari i sajgija kate olenge. I sajgija tani but bari. Ama dikhem aver aspekta, ekonomična aspekta, amen ando Balkan kozom olendar preživinđam. Dan danas ta but džanava so ćerena biznisi, avena kari ko Istanbul. Znači, akava grad tano bez granice nesavo, na sovola nikad. Hem but buća dinđa amenđe, Romenđe. Me džanava andi mi mahala, Bujanočko mahala, kozom... Sar vičini pe mahala? Jači Mađoščari, ne, akana... Bivše? Bivše, ja, akana nesar Morava 17, da mi se. Dobro, na živinea više. Ili akana Čilabani uli, ne. Na džanav, na, me selisaljum. Pana hari ka dobinav me papirja. Kaj ka dobine? Ki Šutka? A, ja, okej. Ali ka dikha so ćerđen odova e kuco, dali šaj ov te mukel ma ko to. Ali, inšala, sa strane, na primer, znači, mi but paše familija, tetka, ujkija, kola ćerđe sa Istanbul buti, ali akate čak o khoraja dinđe len nesave manušenđe, džanava, hem u zajam te len roba, pa irinđe ki Srbija, pa ćerđe buti, vazdinđe ćhera, ćerđe, znači, hem nastavini odija tradicija te pomožini pe katar. Habe. Sefo. Me sar vegetarijanco preživinđum šukar. Ja, čače. Dobro, i so len but, e Turska tani jekh ando but tikne phuvja, kaj tane samostalna, kaj proizvodinena po zelenipa, demek andi bašća. Na lena ando avera države. Oni nane potrebno, znači, te anen izvoz te anel ando avera države, nego kokri proizvodinena, kokri. Dali džane, dali prskinena uopšte da GMO ili? Pa šaj možda ćerena odova, ali me verujnava so većina tane ekologično. Ja, aver čhane osetinava i hrana kate nego ćere. Sebepi ne mora, ne mora, pošto oni so šuži, kham zoralo i šuži phuv. Sa okova habe so amen čače mangaja, isi amen ćefi te ha, te phena sarma, herde paprike, jalandžija, kolpita, bureko, te nastavina pana? Pa me mislinava dži o pržime jare so on ćerena, u stvari, odova način sar amen haja o pržime jare. Baš ađar, baš ađar, da. Sudžukija, sa, sa. Znači, aj taniri te fantazirina, znači, samo doručak sabaleja, pržime jare, patlidžanja, krastavice, čira. Ja, ja. Znači, dža. Nažalost, me više burekija, abe, sa i so len. Znači, gudlipe. Gudlipe, da, but šukar, but, but fino. Da, but, but. Sve u svemu, but šužo iskustvo ando Istanbul. Mislim, me hari počesto alam, ma malčinđav se akate stani, da ni em investirinena o Roma, avena kari, mangena, so phenđan tu, Sefe, osetine tu ćhere sam, či osetine, dikh, amen jam ki Švedska, amen osetinama duri sar samo jekh phuv koja ćereja buti. A uvek nesar osetinea tu valjani te ove negde aver thane. A jedva dži ćereja odmor te dža. Sako, tu ćerđan akava muabeti, me mislinava avdive. Ki Švedska okola manuša so živinena odori, ćedena disar pare te džan ki aver phuv. A okola so akate? Ja. Pa, dorinđum odova muabeti sebepi jekh lepota. Ko Izmir ked amen, a? Baš, ja, baš ađar. Rati jam ko Izmir dikhava, bešenav se o manuša ki sred, angleder ki čar, o panini but paše, o planine kova, i verujem lelev se po jekh soko, po jekh pivo, ko pila pivo, ili jekh voća, jekh bostani, hanav se. Osetinea da na prastana negde te džan, na žurinena nigde, znači živinena, i sar so pijum me, pre bi ka birinav te ovav čoro, te živinav ače džahari, nego te ovav barvalo te živinav kokri, na primer, znači, nane okova socijalno životi, nane okova. Em so phenela pe odova semester, odmor so iklovea jekh kurko, tu na ćedea odola pare andi jekh plata. Da. Nego ćedea masekonenca, šaj džala ćem celo berš. Nane tu akasa, ako na džanena o Roma so i akasa, osiguranje, ako ačhiljan andi buti da te dobine jekh šov maso socijalno. Ja. Akate nane odova, nego manuša živinena, znači, džar. Danas za sutra. Isi pana jekh buti kaj amen paše jam olencar. Odova tano i religija. Akana, ako laja ko nacionalno nivo. Znači, me mislinava so poviše olencar jam phande. Islam misline, sar i ćerena pe sar ko. Bravo. ko odova mislinava, nego primer te phena e Arapenca. To se o Turčilije, on tane sekularna muslimanja. Olenge džuvlja na phiravena, znači, te la, se phena pilinje, te phanen uopšte. On tane, znači, but moderna muslimanja te phena. Znači, sar liberalna muslimanja. Znači, ma o lafi, sose amen o Roma, većina Roma, dikhaja amen ađahar, ko odova nivo sar moderna. But i osetljivo tema kova, ali o Roma trenutno menjinena pe sar but rapidno, but sigate, akaja izmena ko islam, hem na džanaja ko savo način te prihvatina. Znači, jekh jekhestar dikhaja, jekh jekhese phenaja, na ađahar, tu leljan akalesro način, tu leljan okolesro način, ja, na, Šaj nane ni lađavo te vaćerav odova so moderno hem sar te phene tradicionalno, znači, ki religija. Aj će ka dav primer. Pijama e, ama na hava balano. A tajsa ka klanine, tajsa na. Ili odova šaj, primer, palo džuma klanine, opet. Džuma klanine i gotovo. Isto. Znači, ja, ma dik, pale phenava, but osetljivo tema, but i individualno sar i ćerea i vera, i vera i tani jekh način sar tu te haljove e Devle. Ađahar. Hem sar svako haljola le kokri pes, odova individualno. A mangava te phenav, nane ništa greška, našti na te ćera tu grešinea akava tu. Ali mangea te vaćere kozom amen paše hijam ponekad sar o khoraja so i ćerena. On šaj te džan te pijem se rakija, na primer, ponedeljak do sredu, četvrtak na ćerena da bi i džuma ovena čisto. Te džan te klaninen. Znači. Ali o osećaj osetinđam amen, pomožinđam amen ov te klanina, hijam le ki Aja Sofija. Hem o osećaj tano but fino. Mada amen, me religija skroz aver čhane dikhava, tumen jen ko islam, i ćera amen, tu phenea, i ćera amen muslimanja. Hem osećaj, šaj tu te vaćere maj, sar hine će, odova sabale, dželan, klaninđan, lelan avdezi. Ja, šaj, hajde hajde odova te vaćera, znači, alam ki Istanbul, na alam samo so phenela pe te dža ko pazari te pazarina, ili so me džanav, nego ćerđam okova, me mislinava, celo mi familija ka furdem čalo mi odole ki džamija te klanina. Istanbuli so la, Istanbuli so la do duj najšuže džamije ko sveto, šaj te phenav. Hagia Sofia ili o plavo, plavo džamija. Plavo džamija. A totalno so la Turska o 52 hiljade džamije. Znači, šaj te zamislinen tumen. Ama dičhona da, neko svako čoš. So te vaćera tumen, dičhola da ked hijam ki Hagia Sofia da jekh but, but purani džamija i... Vaćer men hari kotar odova, oj džamija na hine ispočetka, naravno hine, pošto sar so vaćerđum hari angleder, oj vičisali Konstantinopol, znači, on hine hristijanja, odija crkva hine i početka, ali pošto osvojinđa o islam, pravoslavno ili osvojinđa, znači, Otomanja i on ćerđe la jekh vreme te ovel sar džamija, ama posle ćerđe la kao muzeum, ali ipak palem akana phrađe la, sar hine, but bari pobeda odova hine, ne, ked ka dikhe, nane ni lošno se, pošto se ko muzej ne platinea karta, da ćerea redo. Me dikhlum čak jekh klip ko Facebook da jekh grčko ortodoksi kisto em hari pištini pe narodose sa, sose tumen na jen radosna da odija uli džamija, sose odova i šukar, jer na džana nange džuvlja akana ko suknja andre te dikhen em te slikinen pe, nego džana manuša em klaninena pe, molinena pe Devlese. Tačno, tačno, zavisini sar čhivea, sar dikhe. A so isi veze sa, dali tu klaninea tu perea ili dali samo ćerea krsto, tu isto molinea tu Devlese. Hem odova e Devlesro than. Ađahar. Ajde te dikha te na pana hari disave komentarija akate, se alo phenče vakti em te završina emisija. Okej, isi amen akate kotar Valentina, Valentina, šukar rat sarinenge. Šukar rat. Šukar rat, Orhan, Fatima. Pozdrave. Ašte dikha akana. Eče, isi amen jekh potvrda, sa so ćerđam muhabeti dži akana. Eče, o Abdullah i Ferid vaćeri, tačno ađahar. Nek ovel sasto. Abdullah. Znači, nena amenđe tumaro mišljenje, hem uvek bi volinaja te bičhalen amenđe za sledeću emisija, so bi volinena te ćera lafi, hem dali šaj nešto zajedno te sikljova odolestar. Ađahar, ađahar. Me izvininav ma palem sarinenđe, o datum ine hari greška, 16-te, pogrešno dikhlum ko kalendari, amen ćeraja sabato i emisija, sose sarine živinaja ko avera dizija, sar so phenđum, o Avdo ki Stockholm, o Sefo ki Norrköping, me jum ki Mjällby, em dosta kilometri si maškar amende, emisija ka džal jekh puti ko masek, odova značini so novembar, ko krajo novembar, jekh sabato ka rakha, subota, em ka ćera emisija. Hari šaj. Akana ko Egipat ili ko piramide? Na, me mislinava bi ovela šukar te irina amen ko lokali, sose haro akava hari sa tehnički tele tuvaja, na džanea i baterija dali ka čhina. Mora te vaćera akava, da akava šov nane, znači, niko na financirini osim amen amenda. Ja. Akava, znači, ko i tano idealno bazis, amen dikha te ovel tumen šukar, pojla mi, znači. Ja. Amen uživinaja akava. Te ćera lafi ando srce, te pokušina te sikljova kozom šaj, em te mothova da em amen Roma na jam ni gore, ni bolje nikastar. Znači, ma te lel neko negativno da amen mangaja akana nekas te vaspitina, te igara le. Čak amen mora amenđe vaspitanje. Ništa, činava ko muhabeti. Ine amenđe but šukar ki Izmir. But, but, but. Šaj li te dikha pana jekh tikno delo? Može. Kotar sar hine odija rat. Ja, ja, može. Sar hine. Ajde, ajde. Ajde. Ja, isi pano video, moralam te čhinava. Ama aš mora te vaćerav me nešto. Aj. Dali nešto diskriminacija tumen ćera akava so ine bala, dali samo tumen o džerale? Ne, ne, o kuraja phenđe ađahar, o džerale samo sminena anglal. Odla si so, ja. Diskriminacija mori me, ne, on phenđe striktno balenca manuša na kriminaja anglal. Ama šaj tu pogrešno haliljan. Na. Balenca šaj. A, šaj, šaj, stoka mislinđa. Šaj, čače, šaj. Ne, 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 šukar, ne, šukar. To ne šukar izgleda. E pa, mešinava me o mislija. Hajde te na pana jekh tikni tema, so hari, bisterđam la, akana baš ke dikhljam akava video. Posetisaljam. Muzika. Bi ovela hari bravo i muzikari. Eče, tu sar purano muzičari, hem budućo muzičari. Budućo. Vaćer maje hari. So isi te vaćeri pe andi muzika, dikh pa. Ako nane tu muzika ko životi, jam but čorolo. Znači, muzika tani jekh but baro deo ando naročito romano. Ja, romano životi. Me uživinava ko jekh specifično muzika koja tumen duj džene isto volinena la. Taksim Trio tane amare favoriti. Husnu Uz, sar te phenav či, ikona amenđe. Hari šala ki strana, arakhljam jekhe phrale te zajbina amen hari, ali so te vaćerav, ov ked bašali nesar khuvela duboko ano pestano srce, i kali nesave, e podelini, em tu dobinea mogućnost te osetine, ov so osetini, nesar. Ne samo odova, barem me dikhava ađahar. Maj mora o manušipe te ovel, da bi šaj te respektirinav hem e artiste. O Husnu tano odobor tele. Odobor tele. O Sefo svedoko, em o Elvis isto hine amenca, Tujan hine amenca, ja, Pana Čale hine amenca. Pre 2-3 godine, ja, čiča. O Husnu mukhlja sa, alo amencar, em ćerđa merhaba. Ja. Ja, ćerđa. Pa ila kana se o korona, ja, zabrana te zdravine tu, zabrana ko... Ja, ja. E me bizo maska non stop phirđum. Em me em lesri mačka, šaj te astara odija buti. Sada me jum teoretičar. Mora šaj te vaćerav, šaj na džanen o sveto, ali ki uopšte ki Turska, znači, zakon da mora te phiravi maska. Ja, ko na phiravi maska, šaj. Amen o Šveđanja hari na... Samo akate so hala pijela pe, ja, ne mora. Sefo, tu muzika, korani muzika, amari romani muzika, konekcija, hari. But, but isi, naravno isi, znači, so vezini pe, amen, orientalno muzika, but isi amen ki romani muzika. Te biš ki Džan Selver, Muharem Sebrezovski, Ramko. Ramko, Ahmet. Erdžan, Ahmet, but, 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 akala amare amare neve phrala, o Bernati, sa oriental, sa kalendar la muzika, sa kalendar, sa andi Turska la muzika. Znači, naravno da amen isi amen but otar. Ili ode se on... Ki odija muzika uživinaja. Naravno. Ja, ja. Uživinaja, čak ače me, dikhen dokaz barem, me na džanava korane, ama džilavđum e korane. Baš ađahar. Ače dža? E me nesar kova ki jekh duboko mišljenje, deka šaj akava ka ovel hari čudno so ka vaćerav, ali dikhea da neko ke stvorini nešto but šukar, sar muzika, znači, odija tano jekh artisti, i tu jedva dikhea koj odova manuš ko stvorinđa. I similarno i tano odova isto sar akava stvorenje so dikhaja akava celo dunjaluko, na primer, i lepota. I ko stvorinđa, i odolese avela o pitanje Devel posle. Te rode Devle. Znači, da. Me mislinava akava so vaćerđan, but šukar muabeti hine, but manuša šaj mangena te pašljoven te Suvemse, em čače nadinama, akava so vaćerđan tu, ked ka pašljoven, čače nadinama so ka čhiven hari ki godi, te pučen kokri tumen. Me mislinava, but šukar muabeti hine akava. Ništa, me mislinava kate valjani te čhinava, barem em amen hari te odmorina amen. Sa akari o sati 11. Ađahar. Tumende 10. Akor tumende 10. Te sa isto isi amen sabale avioni ko 5. Znači, dža. I dosta amare planja tumenđe, ma te dosadina tumen, te oven saste, so dikhena amen, mangaja tumen but, but. Znači, dža. Sarinen kola pratinena amen, uvažinena so vaćeraja tumenđe, hem ka ova amen akate svako masek tumenca. Znači, dža. Sefo, tu? Pozdrav sarinije, selami, andi but šuži Turska, tati Turska, tati Istanbul, mangli Istanbul. Ja. So te phenav tumen, ka dikha amen inšallah aver puti. I oven amenca. Aven ko Istanbul. Pre nego so završina, isi ma ćefi samo se, ako moguće, na džanav dali sminea te odija kamera, te snimine samo hari pana popaše, e pozadina pala amende, ili ako šaj, kukno hari kratko te snimine okija džamija kotar, okija strana. Me mislinava, ka probina te ćera odova. Pokušaj, te dikhe. Ja. Oven, znači, pana hari amencar, oven saste sarine so dikhen amen, em dikha amen dijekhvar ko novembar savatone. Ašti dikha akana. Ja. Ja, či dičhola e džamija, bravo. O çaresine yazar.